Psaume 37, psaume de David. Ne t'irrite pas contre les méchants, n'envie pas ceux qui font le mal, car ils sont fauchés aussi vite que l'herbe, ils se flétrissent comme le gazon vert. Confie-toi en l'Éternel et pratique le bien, et le pays pour demeure, et ta fidélité pour pâture. Fais de l'Éternel tes délices, il te donnera ce que ton cœur désire. Recommande ton sort à l'Éternel, mets en lui ta confiance, et il agira. Il fera paraître ta justice comme la lumière, et ton droit comme le soleil à son midi. Garde le silence devant l'Éternel, espère en lui. Ne t'irrite pas contre celui qui réussit dans ses voies contre l'homme qui vient à bout de ses mauvais desseins. Laisse la colère, abandonne la fureur. Ne t'irrite pas, ça sera faire le mal. Car le méchant seront retranchés, et ceux qui espérant en l'Éternel posséderont le pays. Encore un peu de temps, et le méchant n'est plus. Tu regardes le lieu où il était, et il a disparu. Les misérables possèdent le pays, ils jouissent en l'abandonnant la paix. Le méchant forme des projets contre le juste, il grince des dents contre lui. Le Seigneur se rit du méchant, car il voit que son jour arrive. Le méchant tire le clave, il bond dans l'arc pour faire tomber le malheureux et l'indigent, pour égorger ceux dans la voie étroite. Leur clave entre dans leur propre cœur, et leur arc se brisant. Mieux vaut le peu du juste que l'abondance de beaucoup de méchants. Car le bras des méchants seront brisés, mais l'Éternel soutient les justes. L'Éternel connaît les jours des hommes intègres, et leur héritage dure à jamais. Ils ne sont pas confondus au temps du malheur, et ils sont rassasiés au jour de la famine. Mais les méchants périssent, et les ennemis de l'Éternel comme le plus beau pâturage. Ils s'évanouissent en fumée. Le méchant emprunte, il ne rend pas, le juste est compatissant, et il donne. Car ceux qui bénissent l'Éternel possèdent le pays, et ceux qui le maudissent sont retranchés. L'Éternel affermit les pas de l'homme, et il prend plaisir à sa voix. S'il tombe, il n'est pas terrassé, car l'Éternel lui prend la main. J'ai été jeune et j'ai vieilli, et je n'ai point vu le juste abandonné, ni sa postérité mendiant son pain. Toujours il est compatissant, et il prête, et sa postérité est bénie.
Détourne-toi du mal, fais le bien, et possède à jamais ta demeure. Car l'Éternel aime la justice et il abandonne pas ses fidèles. Ils sont toujours sous sa garde. Mais la postérité des méchants est retranchée. Les justes possédant le pays, et ils y demeureront à jamais. La bouche du juste annonce sa sagesse, et sa langue proclame la justice. La loi de son Dieu est dans son cœur. Ce n'est pas, ne chancelant point. Le méchant épie le juste, il cherche à le faire mourir. L'Éternel ne laisse pas entrer ses mains, il ne les condamne pas quand il est en jugement. Espérant, Éternel, garde sa voie, et il t'élèvera pour que tu possèdes le pays. Tu verras les méchants retranchés. J'ai vu le méchant dans toute sa puissance, et il s'étendait comme un arbre verdoyant. Il a passé, et voici il n'est plus. Je le cherche, il ne se trouve plus. Observe celui qui est intègre, et regarde celui qui est droit, car il y a une postérité pour l'homme de paix. Mais les rebelles sont tous anéantis. La postérité des méchants est retranchée. Le salut des justes vient de l'Éternel. Il est leur protecteur au temps de la détresse. L'Éternel secourt et les délivre. Il les délivre des méchants. Il les sauve parce qu'ils recherchent en lui leur refuge. Psaume 38, psaume de David, pour souvenir. L'Éternel ne punit pas dans ta colère et ne me châtie pas dans ta fureur. Car tes flèches m'ont atteint et ta main sont apaisanties sur moi. Il n'a rien de sain dans ma chair à cause de ta colère. Il n'y a plus de vigueur dans mes os à cause de mon péché. Car mes iniquités s'élevant au-dessus de ma tête comme un lourd fardeau, elles sont trop puissantes pour moi. Mes plaies sont infectées et purulentes par l'effet de ma folie. Je suis courbé, abattu au dernier point. Tout le jour je marche dans la tristesse. Car un mal brûlant dévore mes entrailles. Et il n'y a rien de sain dans ma chair. Je suis sans force, entièrement brisé. Le trouble de mon cœur m'arrache des gémissements. Seigneur, tous mes désirs sont devant toi, et mes soupirs ne te sont point cachés. Mon cœur est agité, ma force n'abandonne, et la lumière de mes yeux n'est plus, même avec moi. Mes amis et mes connaissances s'éloignant de ma plaie, et mes proches se tenant à l'écart
Ceux qui, en voulant à ma vie, tendent dans leurs pièges, ceux qui cherchant mon malheur, disant des méchancetés, et dites tous les jours des tromperies. Et moi je suis comme un sourd, je n'entends pas, je suis comme un muet. Il n'ouvre pas la bouche, je suis comme un homme qui entend pas, et dans la bouche duquel il n'y a point de réplique. L'Éternel, c'est en toi que j'espère, tu répondras, Seigneur mon Dieu, car je dis, ne permets pas qu'il se réjouisse à mon sujet, qu'il s'élevant contre moi à mon pied chancelle. Car je suis près de tomber, et ma douleur est toujours devant moi. Car je reconnais mon iniquité, je suis dans la crainte à cause de mon péché. Et mes ennemis sont pleins de vie, pleins de force. Ceux qui me haïssent sans cause sont nombreux. Ils ne rendent dans le mal pour le bien. Ils sont mes adversaires parce que je les recherche le bien. Ne m'abandonne pas, Éternel. Mon Dieu, ne t'éloigne pas de moi. Viens en hâte à mon secours, Seigneur, mon salut.